Gagauziyanın bilim aaraştırmak merkezindä temsil ettilär üç proekt. Onnar giriştirilerlär Türkiyenin büükelçiliin hem Moldovanın yardımınnan. Konferenţiyanın paylannarı hazırladılar tanıtım videoları, angıları taa derindän açıkladılar proektin maanasını. Laf gitti Türkiyenin arhivlerindä bulunan gagauzlar için bilgilär hem din türkülär için. Merkezin başı İrina Konstantinova nışannadı, ani bu proektlärlän çalıştılar birkaç yıl. Ayırıldı üç taraf, onnara görä aaraştırmalar gideceklär. Tabii ki bilim konusunda biz bunu en az 3-4 yıldır geliyoruz. Bu konuları birçok seferde masaya koyup bunları araştırmak istedik. Lakin şöyle bir sorunumuz oldu. Tabii ki bu konuda biz de biliyoruz ki Moldova çerçevesinde özel bir enstitü, angısı özellikle bilim konusunda yapılan araştırmaları gagauzlarla ilgili yok. Yani şu anki bir tek dünyada olan bilim araştırma merkezi Gagauziyada ve bünyemizde 22 kişi çalışan doktorumuz, doçentlerimiz, ayrıca doktora öğrencilerimiz var. Doktor, doţent hem ilk proektin koordinatoru Kürşat Şamil Şahin nışannadı, ani barabar işledilän proektlär diil sade kaaviletsinnär baalantıları, ama yardım ederlär taa derindän üürenmää türk dünnenin istoriya sayfalarına da. Gagauzya'nın tamamıyla hani tarihini aydınlatmak istiyorsak, özellikle son dönem, son 200 yılını, işte 250 yılını neyse bulmak istiyorsak, Romanya'daki arşivlere de bakmamız gerekiyor. Çok önemli bir çalışmaya imza atılmış olacağına inanıyoruz biz. Ben dolayısıyla şimdiden başarılar diliyorum. Bu arada bu fırsattan istifade ederek bir soydaşımızı tebrik etmek istiyorum. Türkiyedän bilim adamnar temsil ettilär kendi aaraştırmalarını başka gagauzların istoriya tarafından paalılıkları için. Konferenţiyanın süresindä nışannandı, ani hepsi aaraştırmalar bitkidä tiparlanaceklar toplumnara hem verileceklär avtonomiyanın üüretim kurumnarına.